Hey, boys and girls, Tony Horton. You know me from P90X. Guess what? We're with Sweat AC in Atlantic City. It's our first ever event, and we're coming to you. What made me come to Sweat AC from Miami is that this is the world's first Meet Your Fitness celebrity, Meet Your Fitness idol. Funny how much better you do when I'm on the ground. Всем привет. My name is Diana. I came from Belarus. And I came all the way from Belarus over the seas to take this wonderful class at Sweat AC. The trainer was great. It was very advanced level. I enjoyed the workout. My abs hurting with killing me. I loved it. I absolutely loved it. I'm going to be sore for like the next week. I got an autograph, got pictures, had the best time of my life. It's important to have an event because I've been in the fitness industry for a long time, and what we were missing is the ability to really connect, enjoy classes, get great nutritional information, and not just have an autograph signed to you. We're really connecting with the fans here. Sweat AC is doing an amazing job. I'm hungry, unfortunately, all the time. I'm that girl that wishes I had the discipline to have bad habits. Entertainment is proud to present Mr. Tony Horton. Let's hear it, ladies and gentlemen. My goal as I get older at 54 years old, hello. Aging is for those people who don't know better. I think that I would actually travel anywhere to go to a Sweat AC event just because I've seen already that this is so amazing. So, I mean, you know, if it's closer to home, great, but I'll get on a plane and I'll go to Sweat AC anywhere. I think that the Sweat AC movement is fantastic. I wish, like, all of my friends that I work out with would have been able to come. This is the greatest time of my life. Gotta do it again next year. AC Sweat AC 2013. Here we come. Boa tarde, América. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, Estados Unidos. É o programa Brasil TV trazendo o melhor do Brasil para você aqui na terra do gringo. Nós estamos felizes porque podemos entrar dentro da sua casa todos os sábados às 4 horas da tarde através da CNN Latino Miami. Uma alegria, uma vitória para todos nós da comunidade brasileira. Felizmente, eu tenho muita coisa bonita para contar para você hoje no nosso programa e me apresento hoje com duas pessoas que sempre estão do meu lado, fazendo o Brasil de Miami acontecer. Raquel Lisboa, o retrato da mulher brasileira. Tudo bem, Raquel? Prazer em tê-la comigo no programa. Obrigada, querido. Tudo bem? Como estão? Como estão? Buenas tardes. Gracias por estar com nosotros em mais um Brasil TV. Temos muitas coisas incríveis hoje. E como sempre, dizes que sou o retrato da mulher brasileira. Tremenda representatividade. Gracias, muy contenta. Vamos a tener entrevistas muy interesantes hoy. Estoy muy contenta de dividir el escenario con estas dos personalidades, gran personalidades, Álvaro de Sá y Carlos Mejías. ¿Cómo estás, Carlos? Sí, muy bien, muy bien. Muito obrigado pelas duas grandes personalidades. Tudo bem, Carlos? Todo excelente. Estoy aquí con ustedes que son increíbles del Brasil y practicando el español y el portuñol. Pero más importante es llegar a ustedes, sí, a usted, con usted estoy hablando, el televidente que nos está viendo allí, porque con mucho placer y cariño llegamos siempre cada fin de semana, y hoy más que nunca tenemos un programa con mucha variedad, con mucha intensidad, con mucha gente guapa de Brasil y con mucha gente de sumamente, de mucha importancia de Brasil. Repleto de novidades, nós começamos mais uma edição do seu Brasil TV. Brasil TV. Brasil TV es turismo, política, farándula, cultura, hoteles, lugares interesantes.
y mucho más. Con Álvaro de Sá y Carlos Mejías, esto es Brasil TV. Uma das características do programa Brasil TV é trazer o melhor do Brasil para você aqui nos Estados Unidos. Nosso know-how, nosso trabalho, nosso profissionalismo, nossas conquistas de maneira completa, de maneira total, absoluta. Eu fico feliz quando eu posso falar com a pessoa que pisa aqui nessa terra e traz um pouco do Brasil para cá, somando, trazendo e fazendo o Brasil de Miami acontecer com seu trabalho, com seu know-how, com seu profissionalismo. Eu falo hoje com a belíssima Alice Matos. Ela traz algo muito bonito e novo para você conhecer. Raquel, para um pouco com a Alice. Introduz a Alice para nós nessa tarde de sábado. Sim, queridos. A verdade é que estamos aqui com uma atleta, empresária e também periodista. Esta hermosa mulher. Estou aqui vestida. Vocês se deram conta que estou vestida de ginásio? Bela Máfia. De la Bela Máfia. Esta roupa hermosíssima que acaba de chegar em Miami. Bem-vinda, minha querida. Muito obrigada, um prazer estar aqui com vocês. Uma oportunidade muito bacana de estar apresentando e mostrando também o que é feito no Brasil, mas que o mundo inteiro está provando. Precisa conhecer. É verdade, precisa conhecer. Tu eres atleta, empresária. Conta-nos de tua história. Chegaste agora com esta roupa, amigas, hermosa e super confortável. Antes dela responder, Carlos tem um saludo especial para Alice Matos. Como não, como sempre, aqui estamos para acompanhá-los e com esta pessoa que nos llena aqui de orgulho desde o Brasil, com todas as suas criações que ela ha hecho famosa, não solamente em Brasil, mas agora vai conquistar o mercado daqui de Estados Unidos. Já se sente famosa, Alice? Então, na verdade, não me sinto famosa. Eu me sinto à vontade de estar presente na vida das pessoas e mostrar o que o Brasil vem agregando do mundo, que é esse estilo de vida saudável, que as pessoas têm procurado. Realmente não é só o físico, é qualidade de vida e é o que todo mundo quer, né? Você falou agora mesmo, antes de começar a gravação, uma expressão, usou uma expressão muito bonita, pílulas de motivação. Traduz em miúdos para nós, pílulas de motivação. A La Bella Mafia, ela não vende apenas roupas, né? Nós mostramos, colocamos à disposição das mulheres pílulas motivacionais, que são realmente uma motivação para elas irem à academia, cuidarem do corpo e realmente se sentirem bem usando a roupa e por todo esse lifestyle, esse estilo de vida saudável, que é o que a gente busca, né? E como começou isso, essa ideia de fazer roupas de ginásio? Conta-nos. Eu comecei a praticar musculação e a partir daí gostar e procurar conhecer um pouco mais o mundo fitness. Então, isso já começou a fazer parte da minha vida. E eu comecei a ficar um pouco mais exigente com relação às roupas fitness. Eu queria uma roupa que pudesse vestir bem, eu me olhasse no espelho e me sentisse à vontade. E ao mesmo tempo que eu pudesse estar realizando um agachamento, fazendo uma flexão. Então, que a roupa fosse prática e ao mesmo tempo tivesse essa pegada fashion, moderna e vestisse como uma segunda pele, né? Fantástico, fantástico. ¿Qué te parece? ¿Qué te parece la ropa, Carlitos? Increíble. Él increíble. Está aquí como... ¿Ya tienes, para hombres también tienes ropa así? Están celosos. Así, de... así para hombres no quiero decir. No. Perdón mi español, yo estoy aprendiendo, estoy me esforzando a cada día, pero que la línea masculina está comenzando ahora. Não é o foco principal, mas estamos desenvolvendo. Isso quer dizer que quando vai sair no mercado da linha masculina, você pode nos dar essa... Em breve, em breve, em breve. Ela é inteligente. Toda mulher bonita, inteligente e importante para nós. Alice, o trazer esse trabalho aqui para os Estados Unidos, como surgiu a ideia de você trazer esse produto e mostrar aqui para a América? Isso, nós vendemos muito a linha online, então o feedback que isso te traz é muito bom, porque você tem um contato direto com o cliente e muitas pessoas fora do Brasil começaram a pedir pra gente
disponibilizar a Labela Maf. Então, através disso, a gente procurou colocar um escritório, né, uma office aqui em Miami e um centro de distribuição. E daqui a gente enviar para outros estados americanos e para o restante do mundo. E tem dado bastante certo, né? É uma excelente oportunidade estar aqui hoje para realmente estar mostrando. A maior prova que tem dado certo é que você está aqui conosco. É, então. Agora vendendo como 50 mil peças por Sim. mês. Oh my God. Alice, cuéntanos uma coisa. É uma curiosidade de las hispanas. Eu sei que é, porque tenho muitas amigas hispanas, estou aí. E me perguntam, qual é o melhor exercício para as pompis? Você pode fazer vários exercícios. As brasileiras costumam fazer alguns exercícios na máquina, né? Em aparelhos de ginástica, de musculação. No caso, um agachamento que você faz é excelente, é um trabalho multiarticular. Você desenvolve toda a sua parte física, mas também trabalha bastante a região glútea, né? As brasileiras têm uma genética bastante para desenvolver, para ter membros inferiores, né? Questão de coxa e glúteos avantajados. Então não adianta nada volume sem qualidade, né? Tem que treinar e tem que fazer tudo direitinho. Além de se alimentar bem, né? Não adianta nada você ir para academia, treinar, realmente tipo desenvolver todos os membros só se você não tem uma alimentação correta. Ele não consegue aparecer, né? Não dá para. O músculo necessita de absorver vitaminas e comer bem, porque às vezes as muchachas fazem como que dietas loucas, querem pôr-se placa e estar forte. Que é uma dieta louca, Raquel? Dieta louca seria comer um sanduíche e já. O dia inteiro, ela sanduíche, é uma manzana e já. Que é dieta louca, Alice? Então, eu não acredito em dietas milagrosas. Você precisa adquirir uma qualidade muscular através da sua alimentação correta. Então, ingerindo bastante proteínas, carnes, frango, peixes, são muito saudáveis. E tirar, se você tem uma dieta restritiva, se você quer diminuir o seu peso de massa gorda e ganhar massa magra, ganhar músculo, você precisa ingerir mais proteína e tirar um pouco do carboidrato. Ingerir bons carboidratos, arroz, integrales? Integrales, la quinoa. Quinoa, sim. Quinoa agora é moda e eu agora falo como fazendo quinoa. Propaganda da quinoa? Não. Não estou, pero é uma delícia e tem proteína e carbos. Água, buenísimo. Água é importante. Muito durante todos os dias, me ando com uma botija. Uma botija. Uma botija de água. Não se preocupe com isso, que eu estou mais ou menos por esse caminho. Carlos, qual a sua curiosidade com a Alice, Carlos? Você estava reparando a Alice, olhando para a Alice? Não, é que estou admirando todo o que está dizendo ela. Você está entendendo tudo, Carlos? Bueno, não entendo português, entendo espanhol. Pero bueno, entiendes. Algunas palabras, unas que otras, y otras que sí, otras que no. Se va encajando la cosa. Sí, más o menos. Ahora, yo tengo una pregunta. ¿Cómo piensan ustedes, qué estrategias tienen ustedes para expandirse aquí en Estados Unidos? ¿Cómo piensan lograr eso? A nossa estratégia, a nossa intenção agora é realmente mostrar que a Labela Maf, ela veio para ficar. Através disso, a gente, né, busca pessoas para agregarem, para estarem usando a roupa, para mostrarem para outras, né, formadores de opinião, para mostrarem mesmo que é uma roupa diferenciada, que não tem no mercado, que é, como eu falei, ela tem o seu lado estético, mas tem o seu lado prático, que é a menina que vai para a academia treinar e realmente não quer ficar se incomodando de uma alcinha caindo. Se sente cômoda, se sente confortável. Se sentindo confortável, realmente assim, a gente, eu costumo falar que it's not a fashion, it's a revolution. Não é só uma, não é só moda, é uma revolução. Não é somente fashion, é uma revolução. Sim. E realmente está sendo uma revolução. E onde encontramos essa roupa? Exatamente. No site, o website, labelamafiaclothing.com. Labela Mafia? Labelamafiaclothing.com. Telefone? Telefone, depois, se quiseres, eu coloco para você. Aí no screen, para que a pessoa Sim. possa conhecer o telefone, onde buscar. Isso. Labela Mafia Roupas. Meus amigos, nós temos um prazer muito grande de mostrar o que o Brasil está fazendo. Fique conosco, daqui a pouco a gente volta com você.
Gracias, gracias por acompañarnos, Alice, gracias. Muchas gracias, mucho suceso, muchos éxitos para ti. Y tu ropa está hermosa, yo estoy enamorada de esta ropa. O sea, muy confortable, muy linda. Muchas gracias, era un placer estar aquí. Espero que todos tenés gustado de la introducción. Entre en el website y conozca mucho más. Y ahora cuando tenga la ropa masculina, yo voy a ver los dos en el gimnasio. Vamos, claro, a claro. Haciendo pesa. Eu quero filmar. É um pouco difícil isso, mas a gente vai aceitar o desafio. Muito obrigado pela sua participação, Alice. Felicidades com o teu negócio, felicidades com a tua marca. A gente vai torcer para que tudo dê certo para você e para o Brasil. Muchas gracias. E já regressamos com mais de Brasil TV. West Encounters East is a journey, a discovery of the blending of two cultures, Brazil and Japan. Join art historian Stella Holmes as we explore the artistic contributions of the largest Japanese population living outside Japan. We are Japanese Brazilians here in Brazil. Journey into a world where few have ever traveled on West Encounters East. I'm too legit. Uno, my old house. Eyes planted on a better bitch.
totalmente renovado. O Hotel Intercontinental de Miami é a melhor opção para quem está buscando conforto, sofisticação e conveniência. Lazer para toda a família, 33 salas para reuniões e eventos, além da churrascaria Toro Toro, indicados por muitos como uma experiência gastronômica imperdível. Próximo às praias, atrações turísticas e aos principais shopping centers. Hotel Intercontinental de Miami. Novinho. Estamos de volta aqui em Brasil TV. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, América. Boa tarde, Estados Unidos. É o programa Brasil TV fazendo o Brasil de Miami acontecer aqui na terra do gringo. Primeiro programa de televisão brasileiro sendo transmitido através de uma broadcast internacional CNN Latino. Trazendo o melhor do Brasil, nosso know-how, nosso trabalho, nosso profissionalismo, nossa luta e nossos valores. Trazendo celebridades, personalidades, aquele que pode falar e falar o melhor do Brasil para você. Hoje eu tenho como meus convidados pessoas que podem trazer o melhor do Brasil e que trazem o melhor do Brasil para você. Michael de Oliveira, conhecidíssimo como Rock Brasileiro, seu treinador Orlando Cuéllar, cubaníssimo, lá da Pequena Habana? Não, Miami. Miami. Raquel Lisboa, que me acompanha hoje no programa Brasil TV outra vez, lindíssima mulher brasileira, e meu amigo Carlos Mejias, que é parte do nosso programa. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Vamos começar mostrando hoje o que o Brasil tem de melhor para você. Sim, amigos, em verdade, estamos aqui com o Rock Brasileiro, um orgulho de Brasil, o lutador de boxeio Michael Oliveira. Ele é hoje, está hoje entre os 10 melhores do mundo em duas categorias. Bem-vindo, Michel. Cuéntanos isto. Olá, muito obrigado por tenerme en el show de ustedes hoy. Y sí, yo soy número 10 en el mundo en dos categorías de Consejo Mundial, del WBC y el WBA. Fantástico. Y ahora tú estás en proceso de entrenamiento, ¿verdad? Sí, yo estoy entrenando ahora para una pelea que voy a tener el día 12 de noviembre. Y todavía estamos escogiendo, tenemos dos o tres peleadores que podemos pelear. Fantástico, fantástico. Y tenemos aquí un entrenador que fue el entrenador del año mundial de 2004. Parabéns, congratulations, muchas, felicitaciones. Muchas gracias por tenernos. Así mismo es, el entrenador del año 2004. Y aquí tenemos a Rocky Oliveira, que esperamos que sea campeón mundial pronto. Posiblemente en 2014 Rocky sea campeón mundial. Y como dice él, ahora tenemos dos o tres oponentes que estamos mirando para una lucha de noviembre 12 en el Hard Rock. Así que estamos muy orgullosos de tener a Rocky al nivel que ha llegado y mirando de frente ahora a noviembre 12, que es la pelea grande de él, posiblemente la última pelea ante el campeonato mundial. Fantástico, fantástico. ¿Qué te parece ese talento brasileño? Increíble, Carlitos, tenerte aquí con nosotros. Y a sabiendas tú estás en las primeras posiciones. Voy a mencionar a algún nombre posiblemente no muy agradable, a Celino Freitas. ¿Cuál es tu opinión de él? Bueno, boxeo y la vida personal afuera es diferente. Como amigo, como persona, es una buena persona, pero por atletismo, ¿sabes? Pasó lo que pasó. Yo entrené fuerte, él entrenó fuerte. Tuvimos la diferencia, ¿sabes? Cosas que ha pasado que, ¿sabes? No voy a mencionar, pero como un boxeador es una buena persona. Y desde chiquito, con él peleó con Barrios en el Miami Arena. Yo tenía 13 años, yo lo fui a ver. Y a mí me encanta él como un boxeador. Es un ídolo para mí y siempre va a ser. Pero cuando subo en el ring, no es más amigo. Él es un peleador, yo soy un peleador. Él me quiere lastimar, yo lo quiero lastimar. Pero cuando salimos, somos personas, somos humanos, tenemos sentimientos. Michael, como foi a repercussão no Brasil
referente ou em relação à luta sua com o Popó. Você escalou um grau maior no seu profissionalismo ou isso diminuiu você diante das expectativas brasileira e nacional que estava esperando pela luta? Bom, ele é um fantástico lutador. Eu subi na minha carreira, porque às vezes uma derrota ensina mais que uma vitória fácil. Então eu aprendi muito, me fez um boxeador muito melhor. As expectativas sempre as pessoas vão ter. Eu nunca vou poder chegar na expectativa de todo mundo. Eu sou humano, eu tenho meus defeitos. Mas o importante é cair e poder se levantar. Bem? Que bem, muito interessante. E, Michael, algo muito curioso. Tu começaste o boxeo para bajar de peso. Que interessante isso. Ou seja, tu estavas gordito e começaste a lutar boxeo. Gordito. E de repente, gordito, não muito gordito. Tava gordo. De verdade, cuéntanos isso. Então, isso começou como que para bajar de peso e te enamoraste del deporte. Sí, bueno, desde chiquito me encantaba el boxeo. Mi abuelo, por parte de papá, era boxeador en el ejército y peleó con Eder Joffre. Entonces, siempre me encantaba el boxeo. Pero en el colegio, middle school, high school, siempre las personas me hacían chiste, y me sentía mal. Entonces yo empecé a boxear para perder peso. Pesaba con 13 años 210 libras. Entonces después me encantó, siempre me ha encantado boxeo, pero mis padres, mi abuelo, vieron que tenía un poquito de talento, entonces seguimos juntos. Y así que empezó todo. ¿Cómo se siente al noquear un adversario? Bueno, a mí me gusta pelear en el boxeo. No me gusta pelear en la calle, no me gusta pelear nada. Entonces siempre intento, si hay un problema, hablar y no pelear. Y en el boxeo, el knockout viene. Me siento bien, pero no me gusta lastimar a la persona. Fantástico, qué corazón bonito, ¿no? Tiene un corazón muy sensible. Y una persona muy, muy humilde, muy, un orgullo brasileño. Muy sincero de hablar. Importante. Obrigado. Orlando Cuellar. Cuellar. É o responsável pelas vitórias, pelas derrotas do Michael também, acredito? Sim, sim. Quando ganamos, ganamos juntos. E quando perdemos, perdemos juntos. Aunque não mais que tenhamos uma sola derrota. Pero a maioria do tempo, o entrenador gana com o boxeador e perde com o boxeador. Dependendo, porque o boxeador é uma extensão da escola e desse entrenador. Cosa que temos que ver muito com a vitória ou a perda, os dois. Como faz um boxeador, Orlando? ¿Cómo hacer un boxeador? El boxeador primero tiene que nacer en su corazón querer pelear. No todo el mundo puede vivir de esto, ni esto es para todo el mundo. El boxeador o el peleador nace ya con eso en su corazón y en su mente. Son personas que usan el cuadrilátero para expresar y ventilar sus emociones y tienen que tener cierta furia. É uma arte, Michael, pelear, lutar? Com certeza. Meu avô sempre me falou que o boxe é que nem esgrima, é que nem um jogo de xadrez. Você tem que saber quando bater, quando vir para trás. E o boxe não é ter raiva e lutar, porque quando você tem raiva você não pensa. E quando você não pensa, você faz coisas que às vezes não funciona na hora certa. Eu me acho ser um boxeador muito inteligente. Não estou falando que os outros boxeadores não são inteligentes, mas no ringue, no boxe, você pode perguntar para o Orlando, eu uso muito a cabeça e eu jogo com a mente do meu oponente. Sim, ele tem muita viveza. Ele, o mesmo que a forma que ele é na calle, lo é no ringue. Não que ele esteja na calle e ele esteja tirando golpes a todas as pessoas que ele passam por ao lado ou com quais ele pode ter uma diferença de opinião. Pero la viveza que él usa en su vida, y es muy inteligente en la vida porque por muchas razones lo usa en el cuadrilátero. Cuando él va a pelear, él, la mayoría del tiempo, él juega con la mentalidad y los planes de su contrario. Él puede hacer muchos ajustes, él es agresivo, puede boxear, puede ser contragolpeador, él juega, él revisa al contrario a ver qué fuerte tiene la mente, a dónde es que tiene la falla. Y eso es porque él ha llegado, una de las razones de muchas, porque él ha llegado a donde ha llegado hoy en día, a ser uno de los mejores en dos divisiones mundiales, entre los 10 mejores.
Uno de los mejores, uno de los mejores. Sí, es de los 10 mejores. Entre los 10 mejores. Pero ya él tiene títulos regionales. ¿Tiene cuántos títulos tiene? Tres. Tiene dos. Tres títulos regionales. Cosa que ya él es campeón en ciertas divisiones. Ahora hace falta, ahora él está clasificado en dos divisiones como entre los 10 mejores. Y es lo que está en una posición que ya va avanzando. En cualquier momento le viene la llamada de un promotor grande o de un campeón como un challenger. Y ahí es cuando Michael va a ser la prueba más grande de él, que entonces hacerse campeón y después, entonces, defensa de los títulos. ¿Hay alguna prueba en especial, en particular, que a ti te gustaría tener algún boxeador con quien enfrentarte para obtener ese título? Bueno, yo soy peleador, entonces me encantaría pelear con todo el mundo, todos los pesos. ¿Sabes? Tengo corazón y tengo, ¿sabes?, el boxeo dentro de mí. Varias personas me dicen que por la situación financiera de que tengo de mi familia, dicen que yo he comprado los títulos míos. Pero yo sé lo que es sufrir, sudar, sangrar todos los días para llegar donde yo he llegado. El dinero es parte de mi vida, pero no es quien yo soy. Arriba del ring, el dinero no sube conmigo. Yo tengo que pelear ahí arriba. Pode ter certeza absoluta que você acabou de ganhar um ponto muito grande naquilo que você terminou de expressar agora. A comunidade brasileira é um pouco maldosa e às vezes fazem julgamentos, aliás, não a comunidade brasileira somente, é como de um modo geral. Isso no mundo inteiro. Às vezes fazem julgamentos precipitados. Nós escutamos comentários de todas as maneiras, de todos os modos, e o que você acabou de falar foi excelente para o telespectador brasileiro que está vendo um homem sincero, lutador bravo, racional e novo. Com 23 anos, né, Michael? 23 anos. Que é Michael de Oliveira. Orlando, é um casamento? É um matrimônio. É parecido. É uma relação. É como se fosse um matrimônio. É uma relação onde ele confia em mim e eu confio em ele. É muito importante. Ele confia que eu tenho a vista, tenho a experiência, y le doy a él la preparación adecuada que a él le va a hacer falta para enfrentar a cierto estilo o cierto contrario. Y entonces yo confío en él como peleador, que a mí no me va a hacer pasar pena, que va a entrenar todos los días, que va a hacer su dieta, que va a tomar la cosa en serio y, lo más importante, que cuando la pelea esté andando, que él tenga lo que hace falta para dar el gatillo y hacer una movida que puede ser una decisión de un segundo al otro. Y él tiene la madera para eso. ¿Son cuántas horas de entrenamiento diarios? Seis horas. Seis horas. O sea, por la mañana corríamos, comemos siempre juntos, después hacemos boxeo, por la tarde pesas, esas cosas, hacemos todo juntos. El entrenador es una parte muy importante. El boxeo es un deporte de una persona, pero es lo que la persona ve, pero él siempre está conmigo. Él está al lado afuera y yo estoy adentro. Adentro todo pasa muy rápido y él está mirando las cosas que yo no puedo ver por afuera. Entonces yo tengo que confiar en él, que me dice, ok, tiene que cambiar eso. Y puede ser que no, yo no estoy con él y no creo que pueda trabajar, pero si él me dice, haz eso, cierro mis ojos y yo lo hago. Confianza absoluta. Sí, con certeza. Claro, y Sport TV va a transmitir esta lucha de en noviembre. Y tú tienes una academia para las personas que están interesadas, una academia bellísima, yo he ido. Y cuéntanos dónde es y qué es lo que hay ahí. No solamente boxeo, clases de boxeo, hay clases de todo ahí. Tenemos de todo. El gimnasio es aquí en Miami, en Doral, 7500 Northwest 25th Street. Se llama Brazilian Rocky Fight Club. Tenemos clases de self-defense para mujer, tenemos CrossFit, tenemos Zumba, yoga, tenemos todo el tipo de artes marciales, boxeo para niños, para los más viejos, tenemos de todo. Si a ti te gusta sudar, tenemos de todo. Prepararse físicamente. ¿En qué divisiones tienes campeonatos ya? En 160 y 154. Muy bien. Fantástico, fantástico. Estamos aqui, como se diz em português, na torcida por você. Lutando. Sua próxima Sim. luta vai ser no Hard Rock Café? No Hard Rock Café em Hollywood. Hollywood.
En octubre, ¿no? Día 12 de noviembre. 12 de noviembre. 12 de noviembre, quase pertinho da independência da República, 15 de novembro, né? Independência da República, assim como você está comemorando, comemorando o mesmo que o Brasil está comemorando. Eu fico feliz em tê-lo comigo, Michael, no programa Obrigado. Brasil TV. Obrigado. É uma alegria muito grande. Felicidade para você, estou torcendo por você. Conhecia muito você de nome, estou conhecendo pessoalmente hoje. Gosto muito daquilo que você acabou de falar, que você acabou de declarar. Orlando, graças. É muito importante saber que seu técnico lo acompanha donde quer que seja. Graças por tua participação no programa Brasil TV. Graças, Carlos Mejias, por participar com nós outros. Raquel Lisboa. Fique conosco porque nós temos muito mais para você aqui no seu Brasil TV. Y ya regresamos con más de Brasil TV. I'm too legit. Uno, my old house. Eyes planted on a better bitch. Ya estamos de vuelta acá en Brasil TV. Uma das características do programa Brasil TV é trazer o melhor do Brasil para você aqui. Para os Estados Unidos, na terra do gringo. Eu tenho o prazer muito grande de conversar com ele hoje, meu amigo de muitos anos, quer dizer, nem muitos anos não, mas de muito tempo. E ele traz para nós uma experiência muito bonita de como chegou, como ficou, como permaneceu e como está hoje aqui em Miami com o seu trabalho jornalístico, com o seu trabalho de eventos, com o seu trabalho de revista, com o seu trabalho de editor, meu amigo querido Camilo Gomes. Tudo bem, Camilo? Ah, bro, como você prazerão está? Em olá, vê-lo. Olá, Raquel, Carlos. Prazer estar contigo aqui. Iba apresentá-los los dos outra vez, introduzir los dos outra vez. Pero, tudo bem, você já fez isso para mim. E aí, Camilo, você tem que contar um pouco da sua vida para nós. É que é o objetivo do programa, trazer experiências novas para o telespectador, televidente brasileiro. Televidente. Tudo bem? Feliz em estar com você. Muito obrigado muito por ter feliz. Vindo. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. De verdade que les cuento que é algo muito mágico estar aqui porque te conozco de hace muitos anos, igual que a Raquelita, e he tenido a experiência de vivir uma carreira bem louca aqui neste país. Tumultuada. Tumultuada. Quando me iba a imaginar que iba a terminar eu trabalhando com meios de comunicação brasileiros?
Y de repente... ¿Y fue por donde tú empezaste, right? Sí, ahí fue básicamente por donde yo empecé realmente, porque... Incluso habla un portugués, amigos. Este habla un portugués perfecto. Bueno, imagínate, hispano. Trabajando en Pompano Beach, en la Little Brazil, que le decimos aquí, sumergido en medio de todo este medio, gueto cultural, en el sentido de la palabra, ¿no?, del gueto, tenía yo que aprender portugués, o sea, o mi portugués tenía que mejorar y impresionar. Yo pasé de un portugués básico de libro a un master's degree en portugués trabajando para brasileños. Congratulations. Y viviendo y trabajando en Pompano Beach. Y fue por ahí por donde yo empecé exactamente. Las casualidades de la vida, ¿no? La vida actúa de formas muy misteriosas. Me llevaron a conocer a esta compañía de medios brasileña muy grande, que era la Grace Editorial y RIT TV, que por ahí fue donde nos conocimos nosotros, exactamente. Y bueno, empecé como editor de una revista en español que tenían ellos, que querían lanzar ellos al mercado hispano. Y que terminó lanzando con você. Você claro fue la persona sí. que inició y el lanzamiento, ¿cómo se llama la revista, Carlos? Conexión. Conexión. La revista Conexión era como una versión en español de otra revista que tenían ellos, que se llama Conexión. Que básicamente lo que querían era sacar... Que está revista. A nivel nacional en Brasil, lógico. Exactamente. Y bueno, así empezó mi love affair con la comunidad brasileña y de ahí salté a ser el editor de Conexión en portugués, que fue un reto que me acuerdo que me puso el presidente de la compañía ese día. Me dijo, mira, el editor de la revista en portugués está en Brasil y está completamente desligado de la realidad que tenemos aquí en el sur de la Florida y en la comunidad del sur, en la comunidad brasileña del sur de la Florida. Así que, coge, el reto es tuyo. Yo le dije, pero ¿cómo me...? Yo no hablo, o sea, mi idioma materno no es el portugués, yo soy hispano. Yo sé lo que es esto. Y él me dijo, no te preocupes, que yo confío que tú lo puedes hacer. Igual aquí tienes un equipo de trabajo que te va a apoyar, que te va a ayudar. Y bueno, tomé ese reto, ese desafío. ¿Cuánto tiempo, Camilo? Eso fue como por 3 años. Y entonces era muy curioso yo ir a como editor de la revista, ¿no? O ser la cara, ir a todos estos eventos de la comunidad brasileña donde el único hispano, como decimos nosotros en español, el mosco en la leche era yo, el elemento perdido. Pero eventualmente todo el mundo se fue como encariñando con este hispano perdido en el mundo brasileño, que hablaba un portugués, que a veces la gente... Llegó un punto, Álvaro, en que la gente me preguntaba, ¿de qué parte de Brasil eres tú? ¡Ay, qué fantástico! Logro identificar, y él decía, sí, de una parte del norte de Brasil que se llama Colombia. Fantástico. Y tú, así, eres conocido por entrar en una magazine y hacerla un suceso. Yo lo sé, porque... ¿Dónde pone la mano? ¿Dónde pone la mano? ¡Bum! Y ¡bum! Ahora, está con Lifestyle Miami. Bueno, es una magazine muy linda. Lifestyle y Miami, ahora otra magazine también de nuestro amigo Hermano Echevarría. Exactamente. La magazine. Felicitaciones, acaba de entrar, bueno, para mí. Sí, bienvenido, bienvenido. Sí. Obrigado. De verdad que sí, mi pasión siempre ha sido los medios de comunicación y bueno, de alguna u otra manera, lo que más fácil siempre se me ha dado ha sido la escritura y las letras. Entonces, saltar después de este mundo brasileño, que después trabajé también con Florida Review, que también right. conocen muy bien. Me acuerdo. Saltar a Lifestyle Miami, que realmente fue la revista que me trajo a Miami hace 8 años. Pero no se concretaron las cosas en ese entonces. Había situaciones que estaban resolviendo a nivel legal. Y después de todo este tiempo que me vuelva a llamar Lifestyle Miami a decirme, queremos volver a trabajar contigo, queremos que te encargues otra vez del proyecto y esta vez queremos hacer una revista online. Entonces, siempre como que en la vida me va poniendo retos en retos, el camino. Desafíos. Y yo siempre digo, vamos para adelante. Y que fue un suceso. Teníamos ahí portadas lindísimas. O como dicen en portugués, vamos nessa. Vamos nessa. Vamos nessa. Y entonces nos fuimos nessa y gracias, sí. De verdad que ha sido interesante porque... Quise hacer una revista online que tuviera que mantuviera un poquito el saborcito ese de las revistas impresas, ¿no? Por eso es que la gente cuando dice, pero revista online y ustedes tienen una celebridad de portada. ¿Cómo así? Yo, sí, tenemos una celebridad de portada y hacemos nuestras propias sesiones de fotos y hacemos nuestros propios behind the scenes y en el homepage sale esa celebridad de portada todos los meses. Entonces la gente... al comienzo estaba confundida y después le fue gustando y llegó un momento en que ya la revista, la gente me llamaba y me decía, quiero a fulanita de tal en tu portada.
sácame una foto con fulanita de tal. Y de verdad que es esa pasión que siempre le entrego a todo lo que hago y el amor que siento por mi carrera y por estos medios, que yo creo que es el secretico del éxito. Nós temos muito que falar e conversar e conhecer. Vamos para os nossos cortes comerciais e vamos regressar daqui a pouco com mais Camilo Gomes e você. No Brasil TV. Y ya regresamos con más de Brasil TV. West Encounters East is a journey, a discovery of the blending of two cultures, Brazil and Japan. Join art historian Stella Holmes as we explore the artistic contributions of the largest Japanese population living outside Japan. We are Japanese Brazilians here in Brazil. Journey into a world where few have ever traveled on West Encounters East. Estamos de vuelta acá en Brasil TV. Ele volta conosco no nosso segundo bloco. Vamos conversar com Camilo Gomes, continuar nossa conversa com Camilo Gomes, português, espanhol, inglês. Carlos está curioso para fazer umas perguntas para o Camilo. E aí, Carlos? É que me parece fascinante a história deste senhor. Ele habla e diz que le gusta la... Tipo, senhor? Caballero. Está bien, me gusta, me siento un poquito ya más mayor. Te sientes un poco señor. Más graduado ya. No, sí. Es que tú ya estás un poco señor. Ya me están saliendo canitas y todo. La barba. Ojalá tuviera yo señor. Dime, pues él habla de que le gusta la adicción y que le gustan los retos. ¿Para ti qué ha representado más un reto? ¿La adicción, la edición o el diseño? Bueno, te cuento que particularmente en el caso específico de Lifestyle Miami, todo fue un reto, porque yo venía de una escuela de medios impresos que era completamente diferente a lo que es una revista online. Entonces fue enfrentarme a un mundo completamente desconocido para mí, aprender a saber qué es un SEO, qué es hacer un análisis de tráfico, que son todas las, o sea, cómo son todas estas estrategias de marketing integrado para traer las redes sociales con los contenidos de la revista, cómo hacer contenidos multimedia. O sea, era un monstruo completamente diferente, pero que a la vez me dio unas herramientas increíbles, porque ahora yo, o sea, los medios de comunicación son un ser vivo que está evolucionando constantemente, y si uno se queda estancado en lo de siempre, se está perdiendo todo un mercado joven que viene más interactivo, que pide más contenido novedoso, que te critican ahora si no le gustó un contenido, ¿no? Entonces eso para mí fue un gran desafío. Y sobre todo, o sea, eso en la parte técnica y en la parte periodística de la redacción, cómo redactar para online, que no es lo mismo que redactar para medios impresos, porque al momento que tú pones un texto escrito para medio impreso online, la gente no te va a leer todo eso, la gente no se queda todo el tiempo pegado a una pantalla. O sea, tú tienes que darle textos muy cortitos, agilidad, y que le den la información que necesitan en pocas palabras. Entonces, sí, eso fue un reto para mí increíble, pero lo asumí y aprendí cantidad. Creció. Muy importante, háblanos ahora de este nuevo reto con la Venue Magazine. Yo he entrevistado ahí en las fiestas de Venue Magazine. Claro que me han dado un espacio muy lindo ahí, gracias a Germán Echevarría. Siempre es una alegría encontrarme con esta mujer. Ay, qué lindo. Yo digo que ella es el retrato de la mujer brasileña. Mira. Además, porque es espectacular y hace un trabajo excelente, ¿no? Gracias. Y es una mujer despampanante. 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 Me gusta esa palabra. Qué lindo.
Pero ese nuevo reto, no, imagínate, ¿qué te puedo decir? Estoy feliz de hacer parte ahora de la familia de la revista Venue, porque definitivamente a nivel de los medios de comunicación en español de esta ciudad, es una de las revistas más importantes, más destacada, ya tiene muchos años de trayectoria y con un equipo excelente, pues Hermana Echavarría y Alexia son excelentes, y Alexia ahora con Real Housewives of Miami ha sido un éxito total. Entonces la revista cada vez va creciendo más. Y que me hayan considerado para entrar a la familia ha sido un honor. Y otro reto también, porque es volver un poco al medio impreso, pero es otro mercado completamente diferente. Y mi trabajo es editor de redacción, entonces yo tengo que asegurarme que todos los contenidos que salen en la revista son, tienen la información correcta, están bien redactados, no tienen errores de ortografía o de gramática. Tremenda responsabilidad. Hablando de contenido, yo estuve viendo un poco sobre la revista. Hablan de moda, hablan de política, hablan de negocios, hablan de deportes, hablan de entretenimiento. ¿Cómo la defines tú? ¿Qué revista es? Definitivamente es una revista de lifestyle. Es una revista de estilo de vida en donde se cubre una variedad de temas que están dentro de lo que se llama el segmento del lifestyle o del estilo de vida. Entonces, en eso están los deportes, la política la cubren de una forma muy light, o sea, es muy light, no es una revista que busca generar algo específico. Exacto, o generar una discusión acalorada sobre algún tema. Es una revista que busca informar, entretener y sobre todo mostrar qué es lo que pasa en el estilo de vida de Miami, que es todas las fiestas, los eventos. De hecho, uno de los taglines o uno de los slogans de la revista es el chic latino. Entonces es básicamente mostrar lo que es el chic latino de Miami y ese estilo de vida de Miami que es pomposo. ¿Qué es el chic latino de Miami? El chic latino de Miami es esto que tenemos aquí. Es personas lindas, personas talentosas que están siempre empujando para sacar adelante su comunidad, como están haciendo ustedes con este espacio tan bello para la gente brasileña, de verdad. El chic latino es las mujeres sexys que llegan a los eventos y uno puede decir, esta es americana y esta es latina, porque se ve la forma de vestir, se ve la forma como llevan el cabello. Eso, o sea, el chic latino. Las fiestas de venue son famosísimas. Exactamente, las fiestas de portada son el ejemplo. Oye, ustedes están bien acostumbrados con las fiestas. Que ellas no se pierden ninguna. Siempre estamos. Que de hecho, yo no sé cuándo va a salir esto, pero muy pronto tenemos la fiesta del séptimo aniversario de la revista Venue, y esa fiesta va a ser con toda seguridad el epítome del chic latino. Estaremos preparados para la fiesta de... Claro que sí. Claro que sí. Y bueno, además de eso, otro reto, porque es un reto doble el que tengo ahora. No solamente como editor de redacción de Venue, sino también de la agencia de publicidad que hace parte del mismo grupo familiar que se llama BBK Mecca, en donde soy el director de redacción creativa. Entonces es otra cosa, porque ahora es redactar... O sea, dos posiciones... Dentro de la misma empresa. Dois por el precio de uno. Fico feliz em ter comigo no programa meu amigo Camilo Gomes, que nos deu uma demonstração de trabalho, de profissionalismo, de know-how, de bastante conquista nessa área de revista, de mídia, etc, etc. Muito obrigado, Camilo. Muito obrigado, Carlos. Muito obrigado, Raquel. E a gente vai ficar com você e volta daqui a pouco no seu Brasil TV. Gracias por acompañarnos. Gracias, Camilito, nuestro querido invitado. Muy agradecido. Chao, hasta la próxima. Chao, chao. Chao, chao. Y ya regresamos con más de Brasil TV.
Estamos de vuelta acá en Brasil TV. Terminamos em missão cumprida, mas vamos prometer voltar na próxima semana, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, com um programa repleto de novidades e coisas boas e bonitas para a comunidade brasileira e latino-americana que vive aqui no sul da Flórida. Muito obrigado, Raquel, pela sua participação no nosso programa hoje outra vez. A Carlos Mejias, o diretor executivo do nosso programa, produtor executivo e pai do programa Aqui Brasil. Muito obrigado pela sua participação, Carlos. E é isso aí. Um abraço e até na próxima semana, se Deus quiser. Gracias a todos, gracias por compartir con nosotros. Espero que hayan disfrutado de las entrevistas. Y gracias a ti, a Álvaro y a Carlos por recibirme aquí. Y estoy muy contenta de estar en Brasil TV para ustedes. Mi gente, gracias por habernos acompañado. Y no se vaya, continúen con nosotros. Chao. Chao. Chao.